Tes, tes, tes. Tema reflesaun ba ohin loron nian maka komemorasaun, halo reflesaun ba komemorasaun 28 de novembro, haree ba pasadu, prezente no futuru. Oras ne'e daudaun marka prezensa iha ita-nia leet Sua Exelénsia Eis-Prezidente Repúblika, Jenerál Taur Matan Ruak, no maluk jornalista sira husi instituisaun mídia ne'ebé mak eziste iha Timor-Leste. No dala ida tan, ami-nia benvindu mós ba jornalista Lusa, ne'ebé mak marka mós prezensa iha ne'e. No ami-nia boa tarde ba ita hotu. Boa tarde. Maluk konvidadus no jornalista sira. Oportunidade furak ne'ebé ita hein maka liafuan badak ne'ebé sei hato'o husi Sua Exelénsia Eis-Prezidente Repúblika, Jenerál Taur Matan Ruak. Ba señór Taur Matan Ruak, fatin no tempu ami hato'o. Boa tarde, dala ida tan. Boa tarde. Em primeiro lugar, ha'u hakarak agradese. Ami-nia primeira vez ha'u hetan jornalista sira barak mós. Depois fó saudasaun espesiál ida ba Lusa. Tanba bele partisipa hotu. Ok. Obrigadu barak ba imi-nia prezensa. Ha'u deside atu halo primeiru enkontru ida-ne'e ho ita-boot sira. Depois de ha'u-nia mandatu hotu hanesan Primeiru-Ministru. Dala barak ha'u rona katak ita-boot sira buka, hakarak hetan, hakarak hasoru. Mas sempre subar sees, tanba fó tempu ba sira seluk ko'alia. Maibé daudaun ne'e, ha'u hakarak partilla uitoan informasaun, hanoin ho ita-boot sira kona-ba hanesan MC dehan, ita-nia pasadu, ita-nia prezente no ita-nia futuru. Hanesan ita-boot sira hatene, tinan oin ita kompleta 50 anos. Ita restaura unilateralmente, deklara unilateralmente independénsia ita-nia rain nian. Tinan ida-ne'e, nia kompleta 49 anos. Ohin dia 26, aban 27, bainhira 28. Há 49 anos mak ita deklara unilateralmente ita-nia independénsia iha Palásiu Governu. Husi ita-nia líder sira ne'ebé mate ona, barak mate. Mas oituan sei moris iha ita-nia leet. Tinan ida-ne'e mós kompleta 49 anos mak FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, moris. I tinan oin, nia mós kompleta 50 anos. Ne'e? Tinan 50, tinan ida ke kapás ne'e, ne'e sentena de anos ne'e. Mas tinan ida-ne'e mós ita kompleta 20, se la sala, 22 anos depois de ita-nia restaurasaun independénsia, no 25 ba referendu. Entaun, ita iha asuntu lubuk ida ke ita bele ko'alia kona-ba data importante ida-ne'e. Se ita haree didi'ak ita-nia istória, ita iha faze lubuk ida ke ita hakat liu. Tahap lubuk ida ke ita hakat liu. Faze kolonizasaun, prezensa portugeza iha ita-nia rain. Mas antes ida-ne'e, ita iha faze ida guerras tribais, lutas pela independência, ne'e? Últimu maka iha Manufahi, Lobo Aventura nian, 1912, se não me engano. Iha tuir ita iha golpe no kontra-golpe. Entre, ita bolu dehan gerra sivíl, balu dehan lae, balu, mas hanesan militár, ami normalmente bolu dehan gerra sivíl. Gerra sivíl, tanba entre timoroan sira, sivíl sira. Kontra-golpe iha 11 de agosto, ne'ebé ita maka hahú, i kontra-golpe iha 20 de agosto, ne'ebé Fretilin simu. Tuir ida-ne'e ita iha invazaun. 7 de dezembro, restaurasaun independénsia, iha 28, momentus depois, 7 de dezembro, ita iha invazaun Indonézia iha ita-nia rain. Invazaun Indonézia iha ita-nia rain, ita buka objetivu rua. Ida, luta ba ita-nia sobrevivénsia hanesan nasaun no povu. Ida seluk, hetan independénsia. Ita haree, ita-boot sira haree perkursu ita-nia, perkursu ida difisil, ke sakrifika mais de 200 mil, ou aproximadamente 200 mil sidadaun Timor nian, mas finalmente ita konsege ita-nia independénsia. Ita tuirmai, mas independénsia nian presede o prosesu ida ke ita bolu dehan prosesu referendu. Ke husi Nasoins Unidas, akordu ida 5 de maio, entre Portugal e Indonézia, ho supervizaun Nasoins Unidas nian, para haree entre autonomia espesiál, ou autonomia, ou independénsia populasaun hili ida-ne'ebé. I depois de ida-ne'e, ita iha restaurasaun independénsia, governu tranzisaun husi Nasoins Unidas nian, i finalmente, em 2002, ita restaura ita-nia independénsia. I restaurasaun ita-nia independénsia, ita 22 anos. Ohin, tinan ida-ne'e, ita kompleta 22 anos mak hanesan nasaun independente. Naturalmente, hanesan nasaun independente, ita iha objetivu rua ke ita persege. Ida, seguransa, estabilidade ita-nia nasaun nian. Ida seluk, bem-estar, moris di'ak ita-nia sidadaun sira-nian. Ita-nia 22, ita bele halo avaliasaun kona-ba governasaun sira tuir malu, no rezultadu, no nia impaktu iha ema ninia moris. Ne'e oinsá. I entaun, ha'u hanoin ne'e asuntu ida ke, naturalmente, orsida fó ba ita-boot sira ba halo pergunta barak, halo komentáriu liu, ha'u fó introdusaun ida-ne'e. Mas antes ida-ne'e, ha'u hakarak introdús ha'u-nia an. Com certeza, ita-boot sira, orsida la husu de'it situasaun agora, husu mós situasaun uluk nian, não é? Entaun, ha'u introdús ha'u-nia an, liuliu ba ha'u-nia joven sira ne'ebé la koñese ha'u-nia perkursu. Ha'u adere FALINTIL iha 20 de agosto de 2000, não, deskulpa, 20 de agosto de 75. Dadeer-saan nakukun ha'u bá Taibesi, mas rejista ha'u-nia naran, no simu farda, no simu kilat. Ha'u to'o iha ne'ebá, ha'u rejista ha'u-nia naran ba símbolu kalsa. Ha'u dada kalsa to'o iha ha'u-nia hirus-matan. Tanba ha'u iha ne'ebá ha'u 19, 20 anos. Mas uluk ita hanesan mós imi. Han la di'ak, ita-nia inan-aman sira servisu maka'as. Entaun ita nunka boot. Ita ki'ikoan hela de'it, barak hela de'it. Entaun kalsa ne'e ha'u dada to'o iha hirus-matan. Ha'u bá fali iha faru. Ha'u bá husu faru, husu faru não, sira fó faru, ha'u dada to'o ha'u-nia ain-tuur. Ha'u hatais faru ne'e to'o ha'u-nia ain-tuur. Ha'u fila fali bá, ha'u husu. Kolega ida fó kalsa, militár ida fó kalsa ne'e. Ha'u dehan, ha'u husu ba nia. Kamarada, ha'u bele hatais kalsa sivíl, faru mak militár bele ka lae? Nia dehan koboi ne'e lae. Entaun, ha'u hanoin ha'u dehan, ha'u lakohi simu faru, tanba faru ne'e boot liu ba. Entaun saudozu maun Moro, nia to'o iha ne'ebá. Nia mós to'o, ha'u dehan maun, nia naran Paulino, maun Paulino. Kuandu bolu ha'u-nia naran, maun simu. Ha'u simu ona kalsa, faru, sintu, restu ne'e, boina, to'o kilat. Era bolu José Maria Vasconcelos, ita-boot simu. Restu ne'e para hetan kilat. I ha'u tun fali mai Dili laran. Ha'u mai to'o iha Merkadu Lama, ha'u hetan señór Carlos Jerónimo, agora polísia. Ha'u hetan nia iha ne'ebá, sira tropa, nia dehan hanesan ne'e: Bá toba. Ha'u dehan, obrigadu, kilat tarutu, ha'u hadeer to'o agora toba la di'ak. Entaun ha'u tun liu mai. Ha'u mai to'o iha Colmera, forsa polísia militár sira kaer ha'u. Kaer ha'u, haruka ha'u buka UDT iha Colmera ne'e. Iha momentu ne'ebá, señór Leandro Isaac ho ninia grupu, iha hela estrada sorin mai. Ha'u bá hetan ninia tropa balu, ha'u dehan, Fretilin iha sorin, ami ne'e kolega ida. Ha'u dehan, Fretilin iha sorin, bá buka hela imi, FALINTIL buka hela imi. Sira sai tiha, ha'u-nia kolega ne'e halai liu. To'o iha ne'ebá dehan, nia espiaun. Sira kaer ha'u. Forsa polísia militár kaer ha'u. Husu ha'u se ha'u mestisu, ha'u dehan ha'u la'ós mestisu. Ha'u timoroan, mak sá ha'u la hatene, sira la'ós mak barak liu. To'o kastigu ha'u lori munisoens. Lori hahán iha Colmera ne'e, durante loron tolu. Ha'u to'o iha Vila Verde, iha terseiru dia, ha'u hetan señór Marcos Rubilete, sei moris. Entaun ha'u husu ba nia dehan, maun, favór ida hatete ba sira, katak ha'u la'ós mestisu, ha'u timoroan, ha'u ema Baucau. Ha'u-nia kuñadu ida iha polísia militár. Entaun sira poupa ha'u-nia vida. I ha'u tama polísia militár. Milísia polísia militár ne'e, ami-nia baze iha Brigada Barak. Kuandu 7 de dezembru tun, ami iha ne'ebá, tiru malu iha ne'ebá, foti kilat haat, ami-nia maluk na'in-sia Makani, ami lori ba ospitál. Tun fila fali mai, iha ne'ebá hotu tiha. Ema okupa tiha. Entaun ami sa'e ba Balibar. Balibar iha ne'ebá forsa iha ne'ebá hotu. Entaun, tun fila fali mai Dili, tiru malu, tiru malu, to'o dezembru hanesan ne'e. Besik Natál, sira okupa iha ne'ebá. I ha'u-nia grupu, ami sai liu ba Aileu, ba Maubisse, ba liu Same. Ami iha Same. Ami-nia komandante pelotaun mak señór Lourenço Amaral, mate tiha, mate tiha. Uluk nia sempre CNRT, nia mak komanda moradór sira. Nia mak ami-nia komandante. Depois ami sai husi ne'e, ami ba Viqueque. Viqueque ami ba fali Venilale, inimigu tama iha Venilale, ami mai fali Ossu, tama Ossu, ami mai Viqueque, tama Viqueque ami ba Uatulari. Ami ba kleur, tiru malu iha diresaun Uatulari nian, ami ba liu Laga. Iha Laga iha 76 ha'u hanesan komandante kompañia. Iha Laga, iha komandante kompañia na'in-tolu. Ha'u, L7, ho Mauk Moruk. Ami na'in-tolu hela uma ida. Mas ami na'in-tolu komandante hotu. Tau matan ba seguransa Laga nian. Iha momentu ne'ebá bolu nia komandu setór. Iha 77 ha'u mai fali ba ida. Iha ha'u-nia postu rasik. Ne'e komandante kompañia tau matan ba diresaun atu Karabau nian, Iliomar nian. Ba detein avansu Indonézia sira-ne'e. Iha 78, ha'u komandante kompañia forsa, kompañia rua ke ha'u liu ona ne'e bolu dehan kompañia setór, sira ne'ebé iha liña besik seguransa iha liña frente. Kompañia intervensaun, ha'u mak fó seguransa ba Matebian. Baze Matebian, baze ita-nian ne'ebé rahun ikus. Momentu ne'e ha'u 20 anos. Ha'u fó seguransa ba populasaun 140 mil. Ha'u-nia segundu komandante ema na'in hitu. Barak sei moris. Señór Monana, Señór Kino Baigia, aki. Demora ema pena. Pedro Kailau sei moris, Pat Karabau nian, António Corral, Kelekai nian, sei moris. Iha baze rahun, hili ha'u, ho saudozu Kilik, Somotso, Kato Xanana, ami hela ba halo gerrilla iha Ponta Leste, enkuantu forsa sira-ne'e ba iha Sentru Leste. Iha Konferénsia Nasionál 81, ha'u sai hanesan kolaboradór Estadu Maiór. Iha 82, ha'u sai komandante operasionál ba Komandu Operasionál Leste, ba Kofi Keke, ba to'o Lospalos. Iha 84, ha'u ba fali Komandu Operasionál Oeste, ne'e ba Kofi Keke, mai to'o fronteira. Iha duni 84, ha'u sai. Depois de krize polítika i militár sira-ne'e, depois hatún xefe Estadu Maiór, vise-xefe Estadu Maiór, komandante de brigada, vise-komandante de brigada, ita bolu dehan vise-komandante de brigada, maka señór Obagari sei moris. Komandante brigada no vise-xefe Estadu Maiór, mak maun foin mate. Xefe Estadu Maiór, señór Kilik, Dona Indra, ninia kaben. Ne'e mate ona. Depois sira-ne'e sesau, ha'u ba vise-xefe do Estadu Maiór. Ne'e Xanana Gusmão, komandante-xefe, xefe do Estadu Maiór, ha'u ne'e vise-xefe do Estadu Maiór. To'o kaer nian, ka Xanana, señór Xanana ba hela ba dixiplina, ha'u ne'e vise-komandante no xefe do Estadu Maiór, to'o funu hotu. Entaun, ita-boot sira koñese uitoan ha'u-nia jornada. Ha'u hatene ema barak ko'alia istória, balu ke la hatene mós konta, kalau no ulun tun ain sa'e, mas kontribuisaun hotu-hotu. La iha ema hatene liu, la iha ema hatene liu. Hotu-hotu hatene uitoan, i kontribuisaun ne'e halo ita-nia istória ne'e moris. Riku, kapás, furak. Tuirmai, portantu, ita-boot sira koñese ha'u uitoan. Tuirmai, ha'u bele ha'u-nia kaben mate, ha'u lee livru ida. Ita-boot sira lee livru ida, ne'e bolu dehan A Inutilidade do Sofrimento, Conselhos para Aprender a Viver de Maneira Positiva. Ne'e katak, ita lalika terus na'an-laek. Konsellus ne'ebé fó ba ita atu moris de forma pozitiva. I ha'u lee livru ne'e para jere situasaun difisil ne'ebé ha'u ho ha'u-nia oan sira hetan bainhira ha'u-nia kaben mate. Iha livru ne'e ha'u hetan liafuan ida ke furak, ke ohin ha'u lori nia para mai hatete ba ita-boot sira. Hatete ba ita-boot sira. Nia dehan hanesan: A pessoa que julga estar sempre na posse da verdade demonstra uma ignorância suprema, além de uma arrogância intolerável. Nia hatete saida? Ema ne'ebé sente katak nia hatene buat hotu, ne'e nia hatudu ignoránsia liu, além de que nia arrogante demais. Por princípio, todas as pessoas nos podem ensinar algo. Todas. Às vezes, as maiores descobertas fazemo-las com as pessoas mais insuspeitas. Ema hotu-hotu bele hanorin buat ruma ba ita. Hotu-hotu. I dala barak, deskoberta foun sira-ne'e mai husi ema sira ne'ebé ita sente katak nia ne'e la vale, ne'e? Entaun, ha'u fó ida-ne'e para ita-boot sira hatene katak buat ne'ebé ha'u ko'alia, loos ne'e la'ós iha ha'u de'it. Ha'u bele ko'alia ha'u-nia versaun. Mas sira seluk iha nia versaun. I depois, ita-boot sira rona, estuda, analiza, ita-boot sira hili ida ne'ebé di'ak, soe ida ne'ebé la di'ak. Hanesan foos karik, aproveita foos, nia kundit ne'e soe tiha. Ne'e? Entaun, orsida ita-boot sira halo pergunta barak, ha'u sei responde, mas ne'e la'ós katak buat loos ne'e iha de'it ha'u. Ema hotu-hotu iha nia opiniaun, ema hotu-hotu iha nia esperiénsia rasik, i kada ida interpreta situasaun de maneira diferente, mas hotu-hotu ho hanoin ida katak kuantu mais ita diskute, kuantu mais diversa ita-nia hanoin, hanoin la hanesan, ne'e bele hariku liután ita-nia koñesimentu kona-ba prosesu, fenómenus, prosesu dezenvolvimentu iha ita-nia rai. Ne'ebé, ne'e introdusaun uitoan ne'ebé ha'u halo, i ha'u hakarak para ne'e, obrigadu barak ba ita-boot sira-nia prezensa, i ha'u disponivel para responde ita-boot sira-nia pergunta, saida de'it. Ida ne'ebé ha'u la hatene, ha'u sei la responde. Mas ida ne'ebé hatene, ha'u sei responde. I ikus liu ita-boot sira hatene, iha ha'u-nia vida, ha'u orienta ha'u-nia moris husi prinsípiu tolu. Ida, ser onestu. Rua, frontál. Tolu, ser duru kuandu é nesesáriu. Entaun, ida-ne'e mak ha'u orienta ha'u-nia vida. Tantu ai-laran, kuantu iha vila laran. Ita-boot sira haree dala barak ha'u nonook. Mas to'o momentu ne'ebé ha'u sente katak ne'e altura para ha'u simu, independentemente mai husi sé de'it, ha'u challenge, ha'u responde. Ai-laran mós hanesan. Ami ai-laran ne'e mate de'it, ami ta'uk liu mak mate de'it. Mas kuandu ita malu mate ne'e, ami gosta mate. Mate de'it ne'e ami ta'uk. Tanba ne'e folin la iha loos. I realmente, loroloron ita hetan ita malu sira mate, i dala ruma ita mós aban mate hanesan ne'e tanba funu hotu tiha ona. Ne'ebé, ha'u fó tempu ba ita-boot sira, favór ida, à vontade, husu pergunta ne'ebé ita-boot sira iha, bele husu, i tópiku mak pasadu, prezente, futuru. Obrigadu barak. Obrigadu barak ba Sua Exelénsia Eis-Prezidente da Repúblika, Generál Taur Matan Ruak. Tuirmai, ita iha sesaun husu no hatán, ita sei iha faze rua. Tanba ne'e, antes ba maluk jornalista sira atu husu, primeiru, mensiona ita-boot nia naran, no husi média ne'ebé, i depois husu perguntas diretamente ba iha aprezentasaun ne'ebé maka hato'o ona husi Sua Exelénsia Eis-Prezidente da Repúblika. Primeira faze ne'e husu ba ita-boot sira, sé maka iha oportunidade hakarak husu, fatin no tempu entaun. Por favór. Primeiru, ha'u-nia respeitu ba Eis-Prezidente Repúblika. Ha'u-nia naran Sérgio, husi média SAP News Timor-Leste. Naran saida, deskulpa? Ha'u-nia naran Sérgio Alves, husi média SAP News. São ohin, ne'ebé maka ha'u akompaña ha'u-nia perguntas tolu ne'ebé maka ha'u bele. Oke, ne'e primeiru, ita iha ámbitu atu komemora proklamasaun independénsia ba dala 49. Iha momentu ne'e mós ita iha ona faze ida atu ko'alia kona-ba rekonsiliasaun. I iha momentu ida-ne'e públiku kestiona no preokupa kona-ba modelu rekonsiliasaun ne'ebé maka agora daudaun ita la'o hela. Tuir eis-prezidente nia haree, modelu rekonsiliasaun ida ne'ebé maka ita bele opta hodi bele asegura katak parte rua hotu-hotu bele simu laran ksolok ba pasadu ne'ebé maka ita hasoru. Tanba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão dehan katak husu povu tomak atu simu pasadu hodi hadi'a futuru ne'ebé di'ak liu ba jerasaun foun sira. Segundu, ita-nia fundu minerais iha segundu trimestre, ita iha de'it ona biliaun 18,45. Ita-nia OJE kada tinan ita foti liu husi 2 biliaun. Agora tinan oin ita foti 2,6 biliaun. Dékada ida mai tan, ita-nia osan iha kofre Amérika nian remata. Karik ida-ne'e bele fó ki'ikoan futuru ne'e, ami joven sira-nia futuru ne'e bele hasoru ameasa boot, risku boot iha futuru, atu bele kontinua ukun nasaun ne'e ba futuru. I tuir fali, ita mós iha halo empréstimu lubuk ida. Karik empréstimu ida-ne'e bele ki'ikoan, ou ki'ikoan ba jerasaun foun sira, ou ke bee-matan murak ba jerasaun foun sira. I atu bele remata, ohin eis-prezidente ko'alia kona-ba pasadu ne'ebé maka fó dezafiu ne'ebé maka ita enfrenta, depois ita ultrapasa. Iha era agora ita atu iha prezente atu ba futuru ona. Agora, saida maka joven sira agora bele kaer hodi bele enfrenta futuru ne'ebé maka sei mai nakonu ho kompetisaun. I ikusliu, ohin mós sita kona-ba dezafiu moruk ne'ebé maka ita hasoru bainhira ita-nia espoza, doutora Isabel, husik hela ita. Normalmente, ema hotu hasoru, família ida-idak hasoru situasaun ida-ne'e. Saida maka sai ita-nia segredu ne'ebé maka ita bele kaer hodi nafatin asume todan ida-ne'e iha ámbitu ne'ebé maka ita husik hela, maski iha momentu ne'ebá mós ita hasoru kampaña parlamentár. Saida maka sai ita-nia segredu ke tahan to'o ohin loron. I ikusliu ita-nia mensajen ba povu tomak iha ámbitu komemorasaun loron proklamasaun. Obrigadu, husu perguntas ba ita. Ida. Ita sei tempu iha, ha'u hatene ke sei prepara janta ne'e, entaun ha'u responde ida. Obrigadu, ha'u-nia alin nia pergunta, maun Sérgio nia pergunta. Primeira pergunta, kona-ba rekonsiliasaun. Se ita-boot sira haree ha'u-nia intervensaun iha dala barak iha, ha'u foin daudaun ha'u rona intervensaun iha Parlamentu Nasionál, pozisaun deputadu sira-nian. Ha'u mós rona entrevista ida señór jenerál reformadu, señór Lere, ninia entrevista ida, kala mak ha'u haree. No opiniaun barak. Se ita husu, normalmente rekonsiliasaun iha tanba buat ruma akontese. Krize ruma akontese. I krize sira-ne'e, hanesan ita-nia kazu, ita-nia istória, normalmente akontese, nia liga liu ba iha krizes militares. Tiru malu, oho malu, funu. I ema matenek balu hatene katak krize ó nunka rezolve. You never solve the crisis. You overcome the crisis. Ó nunka rezolve krize. Krize ne'e ultrapasa. Tanba saida? Nia efeitu múltipla, psikolójiku, fíziku, morál, buat hotu, ne'e? Entaun afeta profundamente ema. I entaun, depois de krize sira-ne'e, ninia impaktu, nia efeitu, ne'e ba ema nia moris. Entaun, ita dala barak ita dehan rekonsiliasaun. Halo prosesu rekonsiliasaun. Maibé rekonsiliasaun ida tuir ha'u-nia hanoin. Señór deputadu sira ko'alia loos, Señór Jenerál mós ko'alia loos. Só ke iha buat ida atu distinge. Verdadeira rekonsiliasaun, rekonsiliasaun ida loos, mak ida ne'ebé mai husi fuan. Mai husi fuan. Ita maibé mai husi fuan, ne'e presiza tempu para ita ultrapasa. Ita fó ita-nia ezemplu, balu, ita-nia istória. Segunda Guerra Mundial. Australianu tama iha ne'e, japonés tama iha ne'e. Iha balu ke apoia australianu, iha tan balu ke apoia japonés. Ne'e 60 e tal mil, segundu estatístika, mak mate. Ita uluk la halo prosesu rekonsiliasaun hanesan Estadu agora halo, lae. Mas nia na medida em que prosesu ne'e la'o, jerasaun sira haluha natal. Ne'e? Tanba ema dehan hanesan ne'e, o passado pertence ao passado. Pasadu ne'e ita la haluha. Mas também ita labele beibeik pasadu, porque ita kuandu haree beibeik pasadu, ita la la'o ba oin. Se ema hakarak la'o ba oin, nia tenke haluha uitoan, nia tenke tau di'ak tiha buat ne'ebé pasadu. Nia hanesan ita-boot sira kaer kareta karik, ita-boot sira labele fihir ba retrovizór, espellu beibeik. Se fihir ba espellu beibeik, ita-boot sira monu kareta, tama kuak. Espellu ne'e só ajuda ita para haree sé mak mai husi ne'ebá, ou kuandu ita hakidu, ita haree ida-ne'e. Mas nia labele sai elementu ida ke ita foku ita-nia atensaun ba. Ne'e? Ita haree mós esperiénsia iha 59. 59 iha Uatucarbau, Uatulari, oho malu iha ne'ebá. Ita la halo prosesu rekonsiliasaun formál hanesan agora ita halo. Mas nia jerasaun ba jerasaun, malu ne'e, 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 ne'e. Ita bá mós UDT ho Fretilin, golpe kontra golpe, oho malu. Se ita-boot sira haree depois de anos 80, anos 90, kuandu halo manifestasaun iha fatin-fatin, UDT nia oan iha ne'ebá, Fretilin nia oan iha ne'ebá, APODETI nia oan iha ne'ebá. Ne'e signifika saida? Katak situasaun ne'e halo sira, perkursu ne'e halo sira, sira husik ida ba kotuk buat ne'ebé pasadu sira. Sira la haluha, mas sira nia husik hela. Ne'e? Ida-ne'e mós hanesan. La'ós dehan Estadu labele halo, Estadu bele halo. Ne'e? Simplesmente ita hakarak rekonsiliasaun ne'e mai husi fuan. La presiza, se o mai karik, la presiza F-FDTL, PNTL ba seguransa nian ba. Ne'e? Ha'u iha entrevista ne'e ha'u hatete. Ita sira be ba Kupang, Atambua, ita-nia maluk timoroan sira ne'ebá. Ita ko'alia autonomista, integrasionista, mas sira dala ruma duni ita. La iha. Sira barak iha ne'e, dala ruma ita la duni sira. Dala ruma ita hetan malu iha kafé ne'e, ita hirus uitoan, mas ne'e normál. Reasaun ema nian. Ne'e? I entaun, verdadeira rekonsiliasaun mak ida ne'ebé mai husi fuan. I buat ne'ebé mai husi fuan, normalmente lori tempu. Ida ne'ebé impoin de'it, normalmente nia la sobrevive iha tempu. Tanba ne'e, Estadu halo, mas Estadu mós tau atensaun kona-ba tempu sira. Parlamentu, deputadu sira iha Parlamentu ko'alia, mas la'ós sira lakohi. Sira hakarak hatete de'it dehan, tempu ida-ne'e ami seidauk preparadu. Ne'e? Sira la'ós simplesmente hatete de'it. Ne'e? Sé mak iha Timor ne'e lakohi be rekonsiliasaun. Hotu hakarak rekonsiliasaun. Só ke rekonsiliasaun ne'e é um processo lento, lori tempu naruk. Se ita-boot sira haree istória uitoan Segunda Guerra Mundial. Japaun, Koreia, Xina, i sira-nia relasaun, às vezes, ne'e sobressaltu sira tanba ida-ne'e. Ne'e país muito desenvolvido. Muito desenvolvido. Mas ita mós iha prosesu sira rekonsiliasaun nian, por ezemplu, Ruanda. Ita 200 mil mortos. Ruanda, 800 a 1 milhão de mortos. Hoje é um dos países desenvolvidos ou considerado como Singapura em África. Entaun, buat sira hanoin, entaun, sira halo sá mak ultrapasa. Talvez, se karik ita estudu be kona-ba kazus, ha'u hanoin sira-nia rekolla ita-nian karik. Ita-nian diferente, sira-nian diferente, kada realidade determina Forma saida mak ita uza para reforsa ita-nia unidade no koezaun sosiál, mas aprendizajen, não é? Ne'ebé, oh, não é? Ita hotu-hotu hakarak. Simplesmente iha maluk preparadu agora, maluk seidauk, portantu tempu uitoan, mas timoroan sira hotu-hotu hakarak rekonsiliasaun. Tanba pasadu, ne'e? Portugés dehan hanesan ne'e, a água passada não moe o moinho. Ida-ne'e liu ona, ya. Nia la habok ona ita-nia matan, nia ba tasi. Ida tun mai ne'e maka fó buras ba ita-nia matan fali. Ya. Segundu, alin dehan fundu petrolíferu, ya. Tuir espesialista timoroan sira-nian, não é? Ita-nia ekonomista timoroan sira, no mós maluk estranjeiru sira, sira hateten katak se ita la kuidadu, 2034 ba leten ita bele tama iha financial cliff, não é? Problemas finanseiros. Entaun, para evita ida-ne'e, se ita-boot sira hatene, haree, iha ha'u-nia tempu ha'u kuandu tama primeiru-ministru, iha 2018, ha'u bá hetan fundu ne'e 18 bilhões e tal. Depois de gasta kuaze 6 bilhões, ha'u husik iha fundu ne'ebá 18 bilhões kuandu ha'u sai. Ya. Ne'e signifika saida? Signifika katak ita uza jurus sira, ita uza nia funan ne'ebé investe iha banku nia funan. Ora, iha ha'u-nia tempu, ha'u fó prioridade liu ba kontrasaun de empréstimos. Tanba saida ha'u hakarak aumenta empréstimos? Ema barak dehan hanesan, governu, ita governu empréstimu barak liu. Loos, empréstimu barak liu. Agora, pergunta, tanba saida? Tanba ezatamente, tanba, faz favor, fika, tanba saida mak halo empréstimu barak? Empréstimu barak ne'e mai husi hanoin ida katak ita hakarak halo estensaun moris fundu nian. Tanba empréstimu ne'ebé ita foti, ita kontrai, ninia juru ki'ik liu fali fundu ninia jurus, ita-nia osan ne'ebé iha fundu petrolíferu ninia funan 3%, anda rua 3%, enkuantu ke ida ne'ebé ita empréstimu ne'e, iha 3 mai karik. Entaun saida mak ita debe, mas ita lori fali ita fundu ninia funan, selu fali ema nia funan. Selu fali ema nia funan. Entaun, ita proteje ita-nia bee. Ita halo estensaun uitoan ba ita-nia fundu nia moris. Só ke iha, ne'e iha desvantajen balu. Desvantajen ida maka empréstimu ne'ebé ita halo, ita tenke aprezenta planu ida muito sistematizadu. Ke ne'ebé iha lójika, hodi ajuda ezerse kontrolu di'ak liu bainhira halo implementasaun. Tanba ajénsia internasionál sira, Banku Mundiál, ADB, JICA, sira ne'ebé fó osan ba ita, sira akompaña hahú husi planeamentu ba to'o iha ezekusaun. Iha ne'ebá, iha ne'e ita la iha fleksibilidade, planu é para kumpre. Iha ne'ebá, iha ne'e se ita hakarak buka pursentu, ita la hetan. Tanba ne'e, ema hotu-hotu nia matan iha ne'ebá. Agora, se ita foti ita-nia osan, ne'e gampang ne'e. Primeiru, la kontrola. Hakarak kontrola, la kontrola, la. Fleksibilidade iha. Aumenta mós di'ak, hatún mós di'ak, sá tan ita-nia planu. Planu ita rasik mak halo, lae ema ida halo supervizaun, ita-nia instituisaun Estadu mak halo supervizaun. Não é? Entaun, di'ak liu, tanba iha fleksibilidade. Mas osan ne'ebé ita kontrai empréstimus, la iha. Infraestrutura ne'e, planu hanesan ne'e, é para kumprir até ninia ezekusaun totál, ne'e? Entaun, empréstimu ne'e la'ós husi kbiit dívida. Empréstimu ne'e mós iha funsaun ida atu be dada hanaruk moris ita-nia fundu nian. Ita-nia mehi maka labele iha empréstimu, labele iha dívida. Maibé é imposivel, nasaun hotu iha mundu rekorre. Iha, iha. Se ita bá haree, ha'u haree Amérika nian, sira iha 2023 parese sira-nia gastus ne'e kuaze 6 trilhões. Maibé sira-nia reseitas ne'e 4 trilhões, ne'e signifika dois déficit ne'e 2 trilhões resin. Ne'e? Elon Musk hatete katak se o país kontinua hanesan ne'e, se nasaun ne'e kontinua hanesan ne'e, vai para bankarrota. Mas é uma realidade. Ne'e realidade, ne'e? Tanba ne'e, empréstimu nia funsaun maka ida-ne'e. Asegura ita-nia, halo estensaun moris ita-nia be fundu nian, ne'e? Para ita labele fó presaun maka'as iha ita-nia fundu nian. Ha'u hatene, por ezemplu, kontrasaun dívida sira ne'ebé iha ha'u-nia tempu, governu atuál, balu sira suspende. Só ke buat rua ke ne'e bele afeta ita, ne'e? Ida, falta inkonsisténsia, kontinuidade la iha. Governu ida kontrai empréstimus, governu seluk mai, lakohi, lakohi be kontinua. Segundu, ida-ne'e de'it deskredibiliza ita-nia nasaun iha parseiru sira-nia oin. E como é que a gente vai, oinsá mak ita lida ho país ida ke nia la asume nia kompromisu, nia la respeita, la asume kompromisu. Ne'e? Tanba governu ne'e kontinuidade, ne'e? Kontinuidade tanba nasaun ne'e ezatamente funsiona hanesan ne'e. Ita labele kompartilla, fahe, ne'e? Iha komplementariedade, ne'e? Ne'ebé empréstimu nesesáriu. Primeiru, ninia objetivu, ajuda estende ita-nia life, husi vida fundu nian, em vez de ita foti ita-nia fundu, fó presaun ita-nia fundu, ita foti empréstimu, mas lori fali ita-nia fundu nian, funan selu fali. Empréstimu sira-nia funan. Futuru. Ya. Ha'u lori livru ida-ne'e para ita-boot sira-nian. Ko'alia kona-ba papél do Estado. Estadu hotu-hotu iha mundu ne'e buka saida? Livru ida-ne'e, ne'e jenerál ida maka. Balu António Barrento, ne'e kona-ba estratéjia. Ya, ne'e kona-ba estratéjia, sin. Entaun, ha'u gosta livru ida-ne'e. I nia hakerek hanesan ne'e. O Estado procura objetivos. Estadu buka objetivu. Rege por princípio. Prinsípiu sira mak orienta nia, orienta Estadu nian. Detém o monopólio da força, nia mak uza, monopoliza forsa iha rai ida, mas nia mós sai atór ida iha sena internasionál, iha mundu internasionál. Entaun, ita-nia Estadu iha funsaun haat ne'e. Agora, objetivu Estadu nian mak saida? Primeiru, seguransa. Segundu, bem-estar. Seguransa, bem-estar, ne'e buat rua ke kualkér Estadu iha mundu ne'e buka. Estadu sira dala barak ne'e sira prega valores, maibé Em último recurso, em última análise, ne'e sei defende sira-nia interese. Timor hanesan Estadu ne'e, mós hanesan. I ninia interese ne'e bazeia ba ninia objetivus nian, ninia seguransa, estabilidade, no mós ninia bem-estar sidadaun sira-nian. 20 anos, ha'u dala ruma, ha'u hatete katak 22 anos de independência ne'e, ita lakon tempu la, lakon tempu barak. Ita podia halo buat barak, mas ita la halo. Ita lakon barak. I sala sé nian? Sala ami-nian. Ami sira ne'e imi dehan sira ne'e líder. Ne'e ami-nia sala. Ha'u la'ós dehan sira seluk nia sala. Ha'u-nian mós. Se ita-boot sira haree ita-nia estatístika la iha mudansa ona, dadus ikus ita seidauk haree, balu dehan konkorda, balu dehan la konkorda. Oke, mas estatístika, dezafiu boot haat mak ita iha. Primeiru, pobreza multidimensionál ita kuaze iha, iha ha'u-nia tempu iha 48,3%, kuaze metade da populasaun ne'e iha pobreza multidimensionál. Pobreza multidimensionál ne'e, nia halo análize iha setór tolu, ne'e? Edukasaun, saúde, no rendimentu populasaun nian. Ne'e primeiru dezafiu ke ita-nia nasaun iha, kuandu ohin husu ne'e dezafiu sériu, ezatamente ne'e. Oinsá mak ita kombate pobreza iha ita-nia rai? Depois de 22 anos, ita sei iha problema ida. Segundu, malnutrisaun. 47% ita-nia oan sira, i no mós ita-nia feto sira idade produtiva, ne'e sofre malnutrisaun. Malnutrisaun ne'e kurang gizi, ne'e? Bahasa, ne'e? Malnutrisaun. Ita kuandu malnutrisaun, ita produtividade menus, ita-nia matan kuku ita ulun ladún funsiona, ezatamente malnutrisaun, alimentasaun la di'ak. Terseiru, ita inseguransa alimentár. 36% inseguransa alimentár. Katak hahán. Balu sosa foos, sira sukat. Sira sosa lata ida ba te'in tiha, aban, se calhar sira bá sosa barak, se la iha, han farina, han fio. Tanba sira-nia rendimentu la iha. Barak vendedores ambulantes, ne'e? Ou ekonomia informál. Ita-nia. Ita dala ruma orienta ba ekonomia informál, formál. Mas ekonomia informál ne'e, nia ida boot. Ne'e? Tiga roda, fa'an-nuu, kios ki'ikoan, modo, ne'e ekonomia ki'ikoan. Entaun, mas inseguransa alimentár ne'e só 36%. Ne'e? Ita iha 22 anos, ita seidauk autosufisiente iha alimentasaun. Ita seidauk, foos de'it ita la mampu fó han ita-nia populasaun. Foos de'it ita la mampu. Iha ha'u-nia tempu kuandu ha'u tama hanesan primeiru-ministru, ne'e dadus, ha'u la hatene, mas ne'e relatóriu finál governu nian. Livru ne'e iha balu iha ne'e, orsida fahe ba ita-boot sira, ita-boot sira bá lee. Momentu ne'e, ita-nia konsumu nasaun nian, konsumu internu, foos iha Timor, 132 mil toneladas. Até 2018, ninia produsaun rai-laran 32 mil toneladas ou 30% de'it. 30%. Ne'e défisit, défisit kuaze, ita iha 90 mil toneladas défisit. Tanba ne'e kuandu krize iha liur, foos folin sa'e. Governu dehan hanesan ne'e. Ami halo foos folin tun. Halo oinsá? Ita labele influensia. Ita preokupa, mas la influensia. Influensia, buat ne'ebé ita bele influensia, maka ita-nia saúde, ita-nia família nia vida, ita-nia profisaun, ne'e ita influensia. Ha'u hakarak krekas, ha'u la han, la krekas. Agora, foos folin sa'e, imposivel, la bele. Tanba ne'e folin sa'e ne'e tenke. Iha sorin ne'ebá, iha resíduo ne'ebá. Tanba ita-nia produsaun la iha. I kuandu husi iha tinan tolu ami hasa'e ba 70 e tal mil toneladas, ita konsege haree. Portantu, Covid, iha Covid nia tempu, krize polítiku, dezastre naturais, ami konsege prodús 30 mil toneladas de foos iha ami-nia governasaun. Enkuantu iha 2002 to'o 2018 prodús 30 mil. Mas ita lori saida, ita lori elementu importante ida ke motiva, insentiva. Mak saida, sesta bázika. Ita sosa sesta bázika, ita motiva sira halo produsaun. Balu dehan hanesan ne'e, ne'e subsídiu, subsídiu la di'ak, não. Subsídiu permanente la di'ak. Subsídiu temporáriu di'ak. Tanba nia funsaun mak saida, halo ema, motiva ema para prodús. Kuandu prodús barak, kuandu la favór, dia bilang, "Iya, man." Subsídiu hotu-hotu kuandu nia permanente, la di'ak. Subsídiu ne'ebé temporáriu, iha tempu ruma, bele. Agora, ida halo ne'e se ita halo para sosa fali foos iha liur, ne'e mak la di'ak, tanba saida? Ita subsidia produsaun ema seluk nian. La'ós subsidia, ema bolu dehan subsidia konsumu, i la'ós subsidia produsaun. Ikus liu, dezafiu ida ikus, maka dezempregu. Ita dehan lori investidór mai. Ita dehan investidór mai, seidauk konfia ita-nia nasaun. Seidauk. Ita-boot sira haree Hilton, Hotel Hilton, parese nia na'in foti tiha ona, ninia be, ninia naran Hilton ne'e lori tiha. Tanba saida? País ida-ne'e sei iha problema barak. Ita seidauk inspira kredibilidade. Seidauk atrai. Tanba ita ko'alia polítika mak barak liu duké problema tékniku. Polítiku ohin dadeer ko'alia ida, meiudia ko'alia ida, kala. Entaun ita problema boot, entaun. Dezafiu mak ne'e, oinsá mak ita halakon kiak mukit ita-nia rai. Oinsá mak ita halakon malnutrisaun iha ita-nia rai. Oinsá mak ita halakon inseguransa alimentár iha ita-nia rai. Oinsá mak ita halakon dezempregu iha ita-nia rai. Ne'e dezafiu ida ke la'ós ita-nia tempu. Mas nia sei transfere ba ita-nia tempu to'o sei naruk. Sá tan ami-nia ain sorin iha tiha ona, Oekusi. Ami uluk sei joven, 99 tama mai, ami fuuk seidauk mutin. Ha'u hanoin dehan hanesan ne'e, agora, ha'u kontribui para 22 anos depois, hoje, fó naruk ke sala dele. La kampa. Não é? Entaun, ne'e dezafiu boot. Sá tan ita, se ita-boot sira haree, iha ha'u-nia tempu, ha'u-nia governu nia tempu, konsentra ba ema. Aliás, kuandu ha'u sai militár, ha'u define ba ha'u-nia an prioridade haat. Primeiru, hametin relasaun entre governantes e governados, povu ho líder sira. Tanba ha'u haree uluk iha funu, ema respeita líder sira maka'as. Funu hotu tiha trata tolok, insulta, tanba saida? Dook malu tiha. Sira reza reza orsadu. Sá tan ita iha Timor, kuandu ita halai taru, ita be halai liu ne'e, ita halai labele ne'e, ne'e la'ós nia mak sala. Rai duni mak sala. Nia dehan hanesan ne'e, ita, ó Ansi. Nia halai la de'it, ita halai duni, ita mak sala. Loloos nia han funu ita halai de'it. Ne'e? Entaun, ita iha problema ida hanesan ne'e. Ema sentru ita-nia. Ita bá ema. Ha'u iha ha'u-nia livru ohin ida, teologia, governasaun nian. Sai hanesan kartilla ida ba membru governu sira ohin. Ba ema ne'e sei ita halo, ita tenke halo kontrolu. Ida, nia hetan oportunidade atu moris naruk no saudavel. Ne'e hanesan. Entaun ita preokupa ba sira-nia saúde, preokupa ba sira-nia alimentasaun. Ita presiza ema forte para produtivu. Ita bele halo uma di'ak, halo autoestrada, halo aeroportu, oin, mas ita-nia ema, ita la tau matan ba ita-nia ema. Ita problema boot. Entaun prioridade númeru 1, mak nia saúde di'ak, no nia moris naruk. Labele mate sempre. Ha'u bera haree ema kómiku ida Portugal nian. Ha'u la hatene, Semba, Portugal. Nia dehan hanesan ne'e. Nia dehan ita tenke be, kazamentu ne'e tenke demokratiza uitoan. Tanba kazamentu ne'e ditadura demais. Demokratiza ne'e katak 5 anos, feen-na'in husu ba malu, hakarak kontinua ka, para ne'e. Ne'e, para ne'e. Tanba ditadura maka ita to'o tinan 10, sá tan, ita dehan be, ita bá kaben ita jura dehan to'o mate. Ita mate tinan, mate uluk, mate sedu, tinan 50, tinan 60, mate ona. Ida-ne'e tinan 90 nia la mate, dadeer mai mak nia. Dadeer. Ida-ne'e, ita baruk ne'e. Dehan só mate mak fahe malu. Uluk ne'e mate lalais. Ya, agora mate kleur, ita haree malu, ita baruk, ne'e? Entaun, bem-estar, moris naruk, saúde no moris naruk. Segundu, asesu ba koñesimentu, teknolojia no inovasaun. Domina siénsia, domina teknolojia, domina inovasaun. Se ita-boot sira haree ita-nia ne'e. Até agora, kuandu tama, husu, ita-nia internet é o mais lento e o mais caro do mundo. Ha'u husu be, fibra ótica hanesan, sei estuda. Estuda kala ha'u 2013, estuda to'o 2018, ha'u-nia ipa fulan ka. Entaun agora. Entaun, ó estuda, entaun, ferik oan te'in, katuas oan haree telefone, oan feto haree telefone, oan mane haree telefone. Entaun, nia hanesan, ferik tau tiha meza, tau tiha bikan, nia lori fiu, bataria, nia mai tau ba sira-nia bikan. Sira dehan, imi la hatene para buat sira, como isso? Han ida-ne'e. Entaun, ita labele moris. Entaun, terseiru saida? Iha asesu ba rekursu sufisiente para nia hadi'a ninia padraun moris. Se ita-boot sira haree ita-nia nivel padraun moris ne'e, ita sei pa. Entaun, se rendimentu la iha. Se ita-boot sira haree iha ha'u-nia tempu, programa sosiál sira, ne'e tera, osan sirkula sidadaun sira-ne'e. Sesta bázika, uma kbiit laek, 200 dólares, percebe? Enkuantu servisu la iha, osan sei sirkula iha ne'ebá para nia hadi'a nia moris. Mas eu dehan hanesan, hadi'a nia moris, depois osan nia hadi'a moris. Satán agora fa'an modo duni tutuir ne'e modo hanesan. É imposivel. Ne'e? É imposivel. Ne'e? Entaun, ne'e, dezafiu mak haat ne'e, i prioridade mak ida-ne'e. Ita-nia ema. Ita investe ba sira i investe hadi'a padraun moris nian. Ida-ne'e, ne'e la fasil, ne'e? La fasil. Agora, entaun, futuru ida-ne'e, se ita la konsege ida-ne'e, dezafiu ba ita sei boot. I ha'u hanoin, nia tempu sei boot. Tanba kompetisaun iha mundu ne'e maka'as. Maka'as. Se ita-boot sira haree loja sira, naran presu. Boot sira, oh, ki'ikoan sira, ki'ikoan sira, hakarak atu kompete lagi, atu hirus ne'e. Nasaun sira mós hanesan. Oke. Se ita-boot sira haree esperiénsia Indonézia nian, agora Indonézia. Sira-nia, Indonézia nian, sira-nia mehi agora, kuandu kompleta 100 anos, dia 2045, sira hakarak sai ekonomia forte. I entaun, sira, ha'u saida, aumenta produtividade. Prezidente, eis-prezidente, ne'e? Jokowi nia tempu, prezidente agora, prezidente Prabowo nia tempu, sira avansa ba halo natar ektare millaun 4. Sira-nia target, nos próximos 4, 5 anos, sira lakohi sosa foos mai sira-nia. Ita-nia la, ita-nia sosa mak ita kontente, ida-ne'e ita la kontente. Ne'e ita problema. Ikus ha'u-nia pergunta. Ya. Depois de kaben mate, oinsá mak ha'u jere? Ya, difisil. Tanba ha'u hanesan aman ida auzente. Auzente. Katak ha'u-nia konsentrasaun ne'e ba ha'u-nia servisu de'it. Ha'u-nia família ne'e, ha'u-nia kaben mate, tau matan ba oan sira. Derrepente nia la iha, ha'u tenke tau matan ba oan sira. I maneira ha'u tau matan ba sira la hanesan nia inan. Mas sira komprende, sira tolera, tanba sira hatene katak la fasil. Entaun, mas, hanesan lia ba ita-boot sira lee livru ida-ne'e. Inutilidade do sofrimento. Conselhos para aprender a viver de maneira positiva. Ne'e? Brasileiru dehan, bola pra frente, e a luta continua, ne'e? Não tem que chorar. A vida é assim, ne'e? Tanba ne'e, i ha'u la halo hanesan ha'u-nia kaben halo ba oan sira. Mas halo ida ne'ebé ha'u bele ajuda sira, enkuantu sira presiza ha'u-nia apoiu. Ne'ebé, ha'u-nia alin ne'e ha'u responde hotu. Ha'u fó fali ba pergunta tuirmai, obrigadu barak. Hakarak liga uitoan kona-ba kazu Rani Naktuka. Sua Exelénsia mós bá vizita kazu Rani Naktuka agora, sai polémika iha Timor-Leste, Indonézia. Katak Estadu Timor atu entrega rai ba iha Indonézia karik. Oinsá Sua Exelénsia nia rekomendasaun ba futuru karik, tanba komunidade iha Rani Naktuka barak liu mak mai moris ho natar iha ne'ebá, tanba ne'e karik oinsá ita-boot nia hanesan futuru, ne'e karik rai ne'e entrega oinsá komunidade ne'e moris iha. Pergunta segundu, hakarak liga uitoan kona-ba kazu hanesan fó indultu ba kazu sira abuzu seksuál, hanesan eis padre Gaspar kazu, hanesan eis prezidente Repúblika, esperiénsia kazu sira abuzu seksuál, hanesan merese hetan indultu ka lae? Obrigadu. Obrigadu barak ha'u-nia pergunta, pergunta rua, ida, CPL la señór padre, eis-padre Gaspar, bele hetan indultu. Segundu, no, ida seluk mak Naktuka, oinsá. Bom, ha'u vizita Naktuka. Naturalmente, Naktuka agora, uluk ha'u-nia tempu, fronteira ne'e, señór Primeiru-Ministru atuál nian maka tau matan, ha'u fó kompeténsia ba nia, tau matan ba fronteira ita, entre ita ho Indonézia. Ha'u-nia opiniaun é ke Indonézia rai boot, nia la presiza tan ita fó rai ba nia. Nia 17 mil ilhas, nia barak, ema la hetan mamuk. Entaun, nia presiza tan pedasu ba Naktuka ne'e atu halo saida? Nia la presiza. Satan, iha tempu portugés, nia la'ós sai hanesan kazu, disputa ida. E foi legal como que acontece assim. Portantu, klaru ke ita-boot sira mós hatene iha nasaun barak, ke fronteira ne'e lori tiha penaluk loos. Por ezemplu, ita la ansi, ita hakarak lalais, mas também ita akompaña evolusaun, ne'e? Malázia, Indonézia, país ke seria, iha nasaun barak iha. Entaun, ne'e, sei lori tempu. Mas, ha'u-nia pontu de vista, buat ne'ebé ita-nia, ita-nia. Entaun, ne'e, ha'u para Timor, se Timor nian, Timor nian. Maibé ita la iha nesesidade atu fó fali ba Indonézia. Tanba delimitasaun fronteira entre Indonézia ho Timor ne'e mai husi delimitasaun fronteira ne'ebé halo entre Portugal ho Olanda. Jadi, ita labele inventa entaun demarkasaun seluk. Ne'e ha'u-nia pozisaun. Bele ka lae fó indultu eis-padre Gaspar. Bom, prosesu indultu ne'e kompeténsia eskluziva Sua Exelénsia, Señór Prezidente da Repúblika. Só proposta governu nian. Portantu, se APM, se maka bele halo, bele halo komentáriu, buat ne'ebé responsabilidade eskluziva instituisaun ida-ne'e. Labele espekula, ne'e? Mas só labele halo komentáriu barak liu komenta. Tanba ita-nia governu, Prezidente da Repúblika, naturalmente, sira akompaña situasaun hotu-hotu. Prizioneiru sira-nia komportamentu, sira-nia iha kadeia, no rekizitu sira ne'ebé sira bele hetan, sira bele preenxe para hetan indultu. I uma vez que hetan, nia preenxe, com certeza bele sei fó. Mas ne'e, ha'u repete, ne'e kompeténsia eskluziva Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Obrigadu barak, seluk entaun. Di'ak, boa tarde ba Primeiru-Ministru, entaun Governu Konstitusionál, Jenerál Taur Matan Ruak, no mós kalan di'ak ba ita hotu. Ha'u-nia perguntas luak ida, mas ha'u rezumu ba ita. Tanba ita ko'alia kona-ba istória pasadu, reflesaun ba 20, 49 anos ba proklamasaun independénsia. Agora atu perguntas ha'u liga ba pasadu atu husu, sé loos mak sai fundadór ba FALINTIL. Ne'e perguntas primeiru. Segundu, atu husu Jenerál bele konta de'it istória uitoan kona-ba krize militár, hodi desmantela komandante rua sira iha FALINTIL laran. Terseiru, bele mós konta kona-ba rezultadu Konferénsia Nasionál iha Naline, 83. Ne'ebé maka momentu ne'ebá mós nomeia ita sai komandante. Ida tan fali, iha 20 de março 83, cessar-fogo, ne'ebé maka FALINTIL reprezenta husi komandante Xanana, no Forsa Indonézia husi Jenerál, Major Jenerál Purwanto. Major Purwanto. Iha momentu ne'ebá mós iha pro no kontra tanba FALINTIL balu dehan katak la iha negosiasaun. Ita só para luta to'o hotu. Pergunta sira tan fali maka bele mós konta uitoan dezentendimentu 84 entre Matebian Makmoruk ho Xanana, ikus mai nia rende to'o mai fila. Perguntas tanba ita liga ba pasadu, prezente, futuru, agora atu husu ba jenerál ninia koñesimentu jerál. Timor-Leste tinan sanulu ne'e. Koñesimentu jerál, vizaun jerál, Timor-Leste ba tinan sanulu ne'e. Pergunta ikus liu, tanba ita ko'alia kona-ba rekonsiliasaun. Ha'u, ida, isu ne'ebé mak oras ne'e virál iha média sosiál, ita hotu hatene kona-ba rekonsiliasaun. Ha'u la to'o iha ne'ebá, mas ha'u hakarak rekonsiliasaun entre Rai-Laran. Ha'u tuur ha'u-nia observasaun rasik. Tanba ha'u observa relasaun polítika entre Jenerál Taur Matan Ruak, Sekretáriu-Jerál doutór Marin, ho Primeiru-Ministru atuál, relasaun polítika la saudavel. Ha'u hakarak atu husu para atu bele perguntas prinsipál liu maka atu rekonsilia husi ita-boot sira rasik antes ita hakat ba iha ita-nia fronteira ba iha ketak sira. Ida-ne'e maka ha'u-nia perguntas, ha'u Amito husi Lerlamon. Obrigadu. Ya. Sé loos mak fundadór? Ha'u haree afirmasaun señór doutór Mari Alkatiri nian. Ha'u haree mós YouTube, entrevista ida señór Viana. Eh? Viana nian. No sei tan. Ha'u uluk sei eskola. Sei la sala primeira klase. Membru korpu, istilah husi ema ida-ne'e, sira diskute malu maka'as. Ai, rua ne'e dehan hanesan ne'e, imi, loroloron ami mak lori imi tun sa'e, ami kole la imi. Satán kuandu imi han busu. Ai, rua ne'e komplain hanesan ne'e. Kabu ne'e dehan hanesan ne'e, pai, imi hatán han barak, mas ne'e, toba la di'ak, toba la di'ak, toba la di'ak. Ne'e hasil dia, natar big, dala ruma natar ruin. Natar big. Sira hotu komplain. Só ke sira diskute malu, diskute malu, para haree ida ne'ebé maka sala. No fim, sira dehan hanesan ne'e, afinál, ita hotu loos. Tanba ita kompleta malu. Ne'e? Entaun, se ita-boot sira haree organizasaun ida boot hanesan luta rezisténsia hanesan FRETILIN. Uluk la iha. Ita-boot sira dehan hanesan ne'e, uluk rezisténsia. Isu la. Isu la mate. Mas ita dehan hanesan ne'e, be, uluk ne'e mak hela, isu la sai tiha. Nia mate ona. Tesi liman ida, ya, nia la mate. Mas ita kuandu hulan ai, foti todan ruma ita difikuldade. Hanesan mós ahi sorin lai. Entaun, membru korpu Maromak hatene, nia tau mai, sira hotu-hotu ida-idak iha nia funsaun. I sira kompleta malu, integrasaun dos membros, ne'e mak halo korpu umanu ne'e funsiona. Instituisaun, organizasaun mós hanesan. Organizasaun mós hanesan. Ora, ha'u konkorda katak ema sira ne'ebé funda Fretilin, sira mak funda FALINTIL. Ha'u konkorda, ha'u forsa, mas ha'u konkorda. Tanba saida? Tanba iha polítika dehan ne'e, as Forças Armadas é o braço armado. Liman kro'at. Entaun se ita liman ona, ita labele ulun dala ida. Liman kro'at. Entaun anu sira ita dehan hanesan ne'e, ulun kro'at povu nian. Mas imi dehan hanesan ne'e, liman kro'at. Liman kro'at katak nia funsaun ne'e ida. Sira ulun nia funsaun ida. Rua la hanesan, mas kompleta malu. Ne'e? Lalu ita dehan hanesan, maun Xanana la iha karik funda nada. Ne'e kantigas. Ne'e maun Xanana ne'e sei bele halo funu ne'e hotu. Mas imi dehan hanesan, matan-ruak la iha, mas funu mana? Não, ne'e kantigas. Hotu-hotu fó nia kontribuisaun oituan-oituan, golpe iha. Ne'e forsa mak lidera. Jenerál sira mak lidera. Maibé iha nasaun sira ne'ebé jenerál sira mak lidera ne'e, nia durasaun ne'e menus 8 anos. La malu. Tanba saida? Tanba kuandu iha eleisaun, sira vai embora. Sira sempre temporáriu de'it. Entaun,